Horas ma banta ganupan, paima ipungkah hita lahoanta dear ase jalo hita na gabe tadah partonduyon banta ibagas sadari on, marhitei na martonggo lobei hita, tonggo hita. Tarpuji Ham Naibata, na dob mambere ari na baru hubannami, Tuhan, paima ipungkah nami lahoan nami, sihol hanami manjalo tadah partonduyon nami, Tuhan, ase margogoh hanami mandompakkon ari-ari ni goluh nami. Ase Ham ma na mangajari hanami marhitei Tonduy-Mu, ase iarusi janah manggoluh in riap pakon hagoluhon nami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Hata ni Naibata na gabe bohal ni partonduyon banta ibagas sadari on, ibuat ma ai humbani buku 2 Korin bindu 4 ayat 16. Sonon nini ihatahon ijai. Halani ai, seng marnaloja hanami, ai lambin roh burukni pe hajolmaon nami pardarat, tapi parbagas ai ari-ari do ipabayu. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian, sebab itu kami tidak tawar hati, tetapi meskipun manusia lahiriah kami semakin merosot, namun manusia batiniah kami diperbaharui dari hari ke hari. Lawatni ai ma dasni. Hita ganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus, adong do sada ungkapan na mangkatahon, menjadi tua itu sudah pasti, tetapi menjadi dewasa itu pilihan. Ungkapan on na laho mangkatahon bahwa pertumbuhan fisik atau pe umur lang serta-merta ai ibarengi pakon pertumbuhan otomatis mengalami pertumbuhan secara partonduyon atau sikap. Halani ai do ase bapa inang, bahat do age domma matua atau umurni atau secara fisik domma marbanggal, tetapi parsahap, pangabak atau pe attitude ni masih songon dakdanak ope. Hita ganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai do ase memang usih do songon kesehatan ai, kesehatan ni akula on, fisik, na maningon gati ipardiatei hita, maningon ipareksa hita, bahkan anggo ibagas parnaboritan maningon martambar hita hu dokter, bahkan maningon mangan tambar. Sonai do homa age goluh partonduyonta. Maningon do homa gati ipardiatei hita, ipareksa hita. Apakah memang hagoluhon partonduyonta on sehat kah atau ibagas na kurang dear ope? Ase marhiteihon ai anggo ipareksa hita hagoluhon partonduyonta, ibotoh hita anggo ibagas na galek, boi ipadear hita, ase lambin margogoh tongon hita mandompakkon haganupan hagoluhonta. Ai ma homa na ipadas Paulus ibagas nas ambilanta on, bapa inang hita haganupan. Na ija ibagas pangidangionni, ibagas horja pelayananni, adong do sada komitmen ibagas dirini bahwa ia lang ra galek, ia lang ra lambin surut. Hassi pe memang secara fisik, secara pardagingon, ia mengalami parutolon, ia mengalami hasusahan, ia mengalami bage-bage ni hal na borat. Bahkan bani buku 2 Korin bindu 1 ayat 8 isobut do, ongga do ia hampir putus asa. Tetapi hita ganupan, lang ipaturut dirini soh mundur atau galek. Halani ai do ase nini, ra do ia dengan semangat memperbaharui goluh partonduyonni, ase pori pe bahat hal na borat mandorabsi, marhagogohon ia mandompakkon haganupan ai. Lang marnaloja ia mangkorjahon horjani, halani adong do hagogohon na ijaloni na humbani Tuhan Naibata. Hita ganupan, sintong do ai kondisi fisik pakon situasi na goluh na idompakkon hita, memang gati do berdampak ai bani goluh partonduyonta. Halani gati do hita halani hasusahan ibagas kehidupan keluarga, ekonomi, kesehatan, parhorjaan, pakon na legan-legan, mambahen hita gabe hurang mandolei, mambahen hita bahkan manadingkon, ra manadingkon Tuhan. Hita ganupan, nas ambilanta sadari on paingatkon hita situasi yang terbalik. Anggo sadokah on keadaan ni hagoluhonta do na mempengaruhi haporsayaonta. Hata ni Tuhan mangkatahon lang, maningon goluh partonduyonta ai ipadear hita, hubunganta pakon Tuhan ipadear hita, ipatorsa hita, itu akan mempengaruhi sikapta, mempengaruhi keadaan fisikta, mempengaruhi kita mengalami haganupan bage ni paruntolon pakon situasi ni goluh. Ai do homa na ihatahon ni Tuhan Jesus bani Matius 6 ayat 33 ai. Ihatahon do ijai, parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hasintonganni, dob ai tambahkononni do ai haganupan. Ulang ibalik konsep on, nini Tuhan maningon parlobei do goluh partonduyon on ipadear hita. Ase boi hita tongon mengalami bage ni situasi ni goluh, keadaan hidup na mungkin gati lepak adang-adang humbani sibar-sibar na ialami hita. Hita ganupan, adong do sada panurat lagu rohani na margoran Fanny J. Crosby na mengalami kebutaan sejak ia lahir. Hita ganupan, luar biasa do Fanny J. Crosby on dalam kondisi fisik na terbatas ai, adong do lobih humbani 9000 doding na iciptahon oleh Fanny J. Crosby on. Salah sada doding na iciptahon ni na luar biasa terkenal dan memberkati hita das hubani panorang on, ai ma doding na marjudul Blessed Assurance. Anggo bani buku dodingta Haleluya nomor 306, Huhamegahkon do in tongtong. Bapa Inang, bani sada buku renungan ongga ibasa hanami, sahalak pendeta marsahap hubani Fanny J. Crosby, mangkatahon sonon tene. Sayang sekali Tuhan memberimu penglihatan, tidak memberimu penglihatan, padahal Dia menganugerahkan banyak talenta kepadamu. Tapi bani sahap ni sahalak pendeta on, ibalosi Fanny J. Crosby do, ihatahon do sonon tene. Pak, seandainya aku diberi permintaan saat akan dilahirkan, aku akan tetap meminta dilahirkan buta. Sebab dengan demikian, wajah yang pertama aku akan saksikan adalah wajah Juru Selamatku, wajah yang memberi sukacita dan damai sejahtera bagiku. Hita ganupan, keterbatasan fisik, keadaan na ialami Fanny J. Crosby lang mempengaruhi goluh haporsayaonni, namun justru lambin tangkas do ididah haganupan hassi pe lang adong panonggorni, halani haporsayaonni torang do marpangidah. Hita ganupan, tutu sonai do homa pakon pargoluhonta pe ibagas sonari on, mandopakkon bage ni situasi pakon keadaan ni goluh. Tontu akan berbeda do carata menanggapi, menyikapi aha na roh pakon situasi na terjadi, anggo sondang ni Naibata manggoluh do ibagas partonduyonta ampa paruhuronta. Halani marhitei ai do hita ibere hatorangan ni uhur ampa pikiran na laho monang mandopakkon bage ni sitaronon pakon paruntolon. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, na tongtong mangkasomani hanami bani haganupan na masa ni goluhnami. Sintong do ai Tuhan, ibere Ham do hagogohon bannami ase monang hanami Tuhan mandompakkon bagei ni situasi ni goluh. Lang keadaannami manontuhon haporsayaonnami, tapi sebalikni Tuhan, goluh partonduyonnami, goluh parsaorannami na dohor pakon Tuhan, mambere dampak na banggal do ai bani sikapnami mangalami bagei ni situasi goluhnami. Tontu anggo Ham do hasomannami Bapa, monang do hanami mandompakkon bagei ni situasi goluhnami. Ase ondos ma tongon goluhnami Bapa, ase ibagas haganupan na masa nami in, Tuhan ma na gabe hagogohon bannami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Horas ma banta ganupan.